Enka ayê ke tayn helfan ma yê Zazakî nêzanê, ma helfanê Zazakî yin bid musnayîş. Çend heb helf tenê estê. Xwura ay bîn sey helfan tirkî yê. Helfa ma ya yewin, ma vac helfa ê ya. Ina helf ra vanê ê. Wexta helfa e çew şewqe bido ser, bena ê. Ina helfa pîl a, ina zî helfa qic a. Ina êyo pîl o, ina êyo qic o. Wirdî zî ê. Mesela, çew kam heb vateyan de ina herf şuxulneno. Mesela, êro. Kelîma êroy çew pê ina nusneno. Pê ê nusneno. En êyo pîl o, êro. Eno zî êyo qic o, êro. Sewbîna başqa kam heb kelîme estê? Mesela êlek. Eno êyo pîl o, eno zî qic o, êlek. Êlek, wirdî zî êlek. Bi ê dest pê kenê. O sewbîna mesela îhsan esto. Ma nêvan îhsan sey tirkî. Ma van îhsan. Ha, îhsan. Îhsan, wexta ke ma van îhsan, ma en qeyde nusnenê. Sewbîna, he. Helfa ma ê en qeyde ya. Şima eşken daha zêde zî bikê. Ma na rê pê helfa bîn. Helfa bîn, ena helf tirkî çin ya xwura. In helf tirkî çin î. Ena helfa ma enka nawnene, ena îngilizce, îngilizkî di vanê X. Latînkî di vanê X. Feqet ma cay ma di xe, ma van xe. Ena helfa xe ya. Xe, xew pîl, xew qic. Wirdî zî ferq nêkenê. Tenê ay xişn binê xişn yen nuştiş, ay qicî zî qic yen nuştiş. Mesela xetîb. Xetîb wexta ke çew vano, çew pê ena helf nusneno. Çew hatîb nêvano. Hatîb ê tirkî ya. Ma van xetîb. Xetîb zî en qeyde nusêno. Mesela xetîl. Xetîl hewna ma en qeyde nusnenê. Xetîl. O xet, mesela xeta aw, xeta cit. Xet en qeyde nusêna. Xetîb, xetîl, xet. Ena çi ya? Ha. Xirbilos. Yew vateyê ke ma bî vat xirbilos. Xirbilos en qeyde nusêna. Sewbîna xardos. Xardos. Xardos şima zan çi yo? Ma pê kar tûj kerdin. Xardos. Çi yo yanî? Xe. Wexta ke ma va xe, en qeyde nusêno. Sewbîna helfa ma qe esta. Ena ra van helfa qe. Qe îngilizkî pira van Q. Ama ma van qe. En qew pîl o, en qew qic o. O mesela, wexta ke ma qelem nusnenê, ma vanê qelem, ma bi ena helf nusnenê. Qelem. Ena zî helfa qic a. Qelem. Yanî ma ke nênusnenê, ma vanê qe. Ena çi ya? Ha. Ena yew vatey ma qelûn, mesela. Qelûn. Qelûna qic, qelûna pîl, yanî bi kelîma pîl ameyen herfa pîl nusîyaya. Ena zî bi herfa qic nusîyaya. Wirdî zî qelûn ê. Sewbîna qirme. Bun. Qirme, tifing. Mesela qirme. Qirme, qirme. Sewbîna qorme. Qorme. Qorme çi wan qeyde nusneno. Sewbîna çi esto? Qedişt. Mesela qedişt çi wan qeyde nusneno. Qedişt. He. Helfa may qey zî en qeyde ya. Çi wan qeyde nusneno. Yewna helfa ma esta we. Bi îngilizkî pira vanê W. Feqet ma pira vanê we. En wew pîl o, eno zî wew qic o. Mesela wexto ma vanê walî, walî, ma en qeyde vanê. Ma sê tirkîyan, tirkî ma nêvan valî, ma van walî. Eno zî helfa qic a, walî. Sewbîna, wexta name yew walî yo, tu dî wexta vênden ci van walo. Ê walo zî bina qeyde nusêno. Walo. Ena zî helfa qic a. Walo. Yanî walî, walo. Welî, ena zî welî. Welî. Welat. Welat zî en qeyde nusêna. Sewbîna bi kurmancî to dî kindir ra vanê çi? Van werîs. Werîs. Ha, en helfî kurmancî zî en qeyde, zazakî zî en qeyde. Ena sewbîna çi esta, yewna helf, kelîma ma esta wel. Mesela wela adirî. Wel. Çi wan qeyde nuseno. Eno zî çi yo? Wahar. Wahar, wahar. Yanî çiko aslında zaf rehet o, zor nîyo. Feqet wexta ke çew nêzano, çew rê biney zor yeno. Ma zî wexta ke nêzanayn, ma vatên en çi qeyde yeno wendişî. Badê ke ma yew ray ma ra va, ma ca di musa, ma ke serey xwu. O helfêk ma çinî mesela, zazakî çinî, kurmancî çinî. En helfî, en wird helfî, ö, ü. En wirdî zazakî û kurmancî çinî. Feqet herinda yin dir ma înan şuxulnenê. O, ü, o, u. Ma ê wirdîyan şuxulnenê. Ma bê nuqtike.